Masalah nyang teujadi lawét-lawét nyoe, keuadaan suasana nanggroe meunoe-meunoe, na aturan nyoe, na aturan jih, ladôm ureuëng geukheun. Nyan siat lé peuna-peuna rekayasa, nyan si peungon ureuëng ngon pulan, ngon puléng. Ha, boh ka jeuet si peungon, buat si peungon nyoe, nyoe hana geuteukeudi lé Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, rahmat Allah Taala berlipat-lipat kepada geutanyoe. Mudah segala urusan. Walaupun geutanyoe uroe nyoe dalam keadaan meunoe-meunoe, geutanyoe merana uroe nyoe. Pakon merana? Merana baten, bukan merana pulaén. Baten teuh lawét nyoe merana. Ka sithon tanyoe dihantui oleh rasa tak nyaman. Padahal bacut sagai geujok lé Allah. Nyang bék tapeugah lé geutanyoe seumata-mata ata ipeuna-peuna. Até tapeugah ata ipeuna-peuna lé ureuëng kan, sang-sang hana roh Allah Taala. Itu nyoe hana cocok di. Pane nyang ata ipeuna-peuna, ka pulan ka puléh. Nyan tika meunoe, nyan tika meudeh, nyan ka lagée nyoe, ka lagée jih. Nyoe masalah nyang teujadi lawét-lawét nyoe. Keuadaan suasana nanggroe meunoe-meunoe, na aturan nyoe, na aturan jih, ladôm ureuëng geukheun. Nyan siat lé peuna-peuna rekayasa, nyan si peungon ureuëng ngon pulan, ngon puléng. Ha, boh ka jeuet si peungon, buat si peungon nyoe, nyoe hana geuteukeudi lé Allah. Ha, tanyoe ureuëng meuiman ku tajalani lumpang-lumpang mantong. Na ngon hana, soe nyang salah itanggong jaweueb keudroe ngon Allah. Teutapi tanyoe na salah, bukti tanyoe na salah, tanyoe susah teuh. Na meudeh meunyoe hana, tanyoe hana salah, ka bék susah. Berarti tanyoe ngon gara-gara susah, salah teuh. Pakon tapeugah droe, pakon salah tanyoe mak? Ka ipeususah lé awaknyan. Ka ipeususah lé awaknyan, peue han susah teuh. Iban awak beuet. Beumeunang droe sabe-sabe. Hanya meunang surah agam dia. Hai, iban han susah, meunyoe hana salah tanyoe, boh pane na susah teuh. Allah Taala nyang tukang peugah cit. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Nyang hana patéh ata lôn, meunyoe hana ka deungoe lôn, kupeususah ka geupeugah lé Allah. "Ma'isyatan dhanka, aku balaskan kalian dengan kesusahan." Ka susah. Berarti nyan salah teuh. Nyang meuteukadi na awak nyang hana paih ngon droe, ku ikheun, nyan sabiya kai bayeue. Padum gaji na biya nyang ka neudong rot awaknyan gob. Hana kudong sapai lôn kudong rot droe ko. Meukudong takuduek gob. Kiban cara deuh. Kan nyoe uroe nyoe permasalahan. Tanyoe uroe nyoe taarahkan droe dengan suasana nyoe untuk bertobat. Mohon bak Allah Taala. Nyoe masalah nyoe beugadôh ju keudeh. Ha, jadi bék lé meudaleh-meudaleh. Meunyoe ka geucabot lé Allah Taala, han geucabot corona, geucabot awak peugah, kan gadôh cit. Dua macam nyoe keuneuk peugadôh lé Allah Taala. Ha, teuma meunoe, nyang gét pakriban. Nyan na dong nyoe, gét bak Allah. Tapi teukeudi teupeugah, ha, gét gadôh jih. Bu udeb ureuëng peugah, sering peugah ulée lom. Ha, lheueh na corona, ka na koroni tu. Tapi itu corona. Ha, ata nyang meumasalah, bék lé geupeumasalah lé Allah. Pakon teujadi masalah lagée nyoe? Karena kita punya salah. Jadi dengan momen tapeugét maulid, dan dengan momen taperingati maulid Nabi, semoga geutanyoe beuneubahagia lé Allah, beuneucabot keususahan. Susah nyoe gadôh, meunyoe tanyoe tatem tobat, meunan neupeugah lé Saidina Ali, "Ma nuzilal bala illa bi dzambin, wala rufi'al bala illa bi taubatin." Bala musibah han trok keucuali karena le desya, watée desya ka meutamon-tamon, desya nyan jipeususah geutanyoe. Nyang keujeuet ka beutôi lagée nyang ka geupeugah-peugah lé ureuëng peugah, maken le desya, maken susah udeb dalam donya. Maken yakin geutanyoe talakée meuáh bak Allah, maken rayeuk keuseumpatan geutanyoe untuk bahagia. Tieb uroe, tieb malam lakée beugeupeuamphon desya lé Allah. Ketuklah pintu keumaafan. Beudôh teungoh malam, uroe malam, apapun nyang tanyoe lakukan, demi kebahagiaan pribadi, seulamat di dunia dan akhirat mandum, mandum teuh, keuluwarga, aneuk-aneuk teuh. Tok-tok pintu Allah. Hei Allah, ya Allah, ya Rabbi, ighfir lana ya Allah, wa tub alaina taubatan nasuha. Lakée doa bak Allah. Doa nyan adalah pintu untuk peugah haba deungon Allah. Allah Taala na neupeugah sabab. untuk geutanyoe bermunajat nyang diistilahkan dengan istilah doa berbicara dengan Allah. Bèk piôh-piôh, Bu, tok-tok sabé-sabé. Uroe malam tapeugah, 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 tapeugah. Boh soe ilèe teungku. Meugeutanyoe pih até ka glak tabuka sipintoe. Leubeh-leubeh Allah Taala pih hana glak-glak geuh. Ka lheueh geupeugah dalam kitab Sirajut Talibin, bagaimana sifat kasih sayang Allah, bagaimana sama Allah, bagaimana basar Allah, bagaimana sebenarnya Allah Taala menangani masalah hamba. Allah tidak pernah sibuk dengan pendengaran. Beurangkasoe jeuet peugah lam detik, ramé-ramé ureuëng hôi, Allah Taala geutu'oh deungoe. Allah adalah zat yang tidak masyghul dengan banyak perkataan, karena Allah Taala sempurna dengan pendengaran. Allah Taala neumeudeungoe kon ngon punyueng. Meunyoe ngon punyueng, nyoe teungku lagèe geutanyoe. Hanjeuet peugah haba ramé-ramé pih that-that, hai, bèk mandum-mandum, peugah ladôm-ladôm hana keunoe deungoe. Tanyoe, Allah Taala kon ngon punyueng geumeudeungoe, ngon peue cit, ngon sama, terdengar, semuanya terekam. Karena ata droeneuh cipta lé Allah. Meunan cit ngon masalah peunan basar Allah. Allah Taala han sibok ngon ramé-ramé ureuëng. Memang ata nyan geucipta lé Allah Taala, ka mudub dan ka lheueh geukheun lé Allah. Ata nyan mandum na dalam ilmu Allah. Tapeugah bak Allah. Oh, watèe ka tapeugah bak Allah Taala, semuanya akan selesai. Taubat yang benar, kheun Saidina Ali, "Wala rufi'al bala illa bi taubatin." Bala han gadôh keucuali taubat. Maka dengan momen tapeugöt maulid, taperingati maulid Nabi dengan berkat para yatim dan piatu, dengan berkat fakir miskin. Bèk lé tameubungèh-bungèh, teungku, bèk lé tameudendam-dendam. Cukuplah sudah permusuhan yang telah kita tanam. Bèk lé tawariskan permusuhan nyoe kepada aneuk cucu geutanyoe. Bèk lé tapeugah-peugah, bèk lé tapeusalah-peusalah. Dan kepada wahai para pendengki bagai kepada para pencaci yang tak senang kepada agama Allah, yang terkadang-kadang geutanyoe mantong mengakui Islam, tetapi geutanyoe uroe nyoe ka berbalik bak tapeugah-peugah karena ada sesuatu kekecewaan. Berhentilah sebelum kita lebih kecewa. Watèe maté teungku tatamong dalam alam barzakh tiada bantuan. Nanti pada hari kiamat, nauzubillah, meunyoe Allah Taala hana geumaafkan, geutanyoe akan menjadi penghuni neraka. Apa salahnya putra nyang jeuet keu kureueng tariwang bak salah, tapeugah bak Allah, tidak ada hukuman apa-apa di dunia. Hana urusan sapeue, cuman lé geutanyoe mantong tawoe bak Allah Taala. Taikuti lagèe amanah Rasulillah, nyang ka salah bertobat. Siapa yang telah berbuat salah, maka meminta maaf. Tanyoe nyang ka keunong di ateueh keusalahan nyang jipeubuet lé gob, tapeumaaf, karena dalam agama nyoe hana geubri dendam-dendam. Dan kita berharap bak Allah Taala, dosa-dosa nyang ka lheueh geutanyoe peubuet, bèk geucok keu sabab lé Allah Taala untuk geukirém sesuatu yang dapat menambahkan beban geutanyoe. La tusallit alaina bizunubina. Ya Allah, jangan Engkau paksakan kami untuk dikuasai man la yakhafuka, lé manusia nyang hana yö keu Droeneuh, ya Allah, wala yarhamna, hana yö keu Droeneuh dan hana sayang keu kamoe. Nyan cukup meulanya udép keu teungku. Tameudép lam kawan ureuëng, keu Allah Taala hana yö, keu geutanyoe tan yö, nyan diilanya uroe-uroe malam. Pakon? Karena tidak ada lagi kasih sayang. Salahnya siapa? Salah droe tadi. Dosa. Tapi Allah Taala geuyue peugah, "Hai hamba, kah ka salah, kah kamoe dosa, ka salah droe ngon lôn, bèk lé meunan. Ka lakèe meu'ah, ngat kucabut ata nyan." Meunyo sama-sama tatem teungku, insya Allah Taala. Bèk lé tameulalé, donya nyoe cuma siat. Udép nyoe cuma sementara, sebentar lagi kita akan pulang. Hana nyang abadi dalam dunia nyoe, kekayaan gabeh, umu abeh, aneuk gadôh, peurumoh gadôh, droe teuh, bèk ilèe tapeugah gob, droe-droe teuh gadôh. Mandum akan menghilang. Nyoe uroe nyoe karena geutanyoe saling menyalahkan, yang namanya musuh tambah kuat, tambah aman, dan dia itu merasa lebih nyaman. Peue sabab? Lheueh diciptakan permusuhan sabe keudroe-droe, meuipoh saboh-saboh. Lagèe ureueng teuntaran bui na, nyan sidroe geuh geutôb. Ci jak lét bui lam ukeue sidroe teuh. Meunyo kon itôb tanyoe bui. Hase talét bui sidroe teuh, na kawan bui sidroe teuh talét. Nyan geutanyoe jeuet keu bui, han meurumpok bui. Ayo. Hana teuhowo lé, maka bah taduek lam bui, jeuet keu bui keudroe, ka hana lé mungken ka tapajoh boh bi ka jeuet keu bui. Kiban cit mita cara theun saboh-saboh. Jadi, cok nyang peungaroh-peungaroh, peungaroh meunoe, peungaroh meudéh, ibi nyoe, ibi jéh, ijok péng nyoe, ijok péng jéh, tanyoe ka dok. Gara-gara péng 2 juta, gara-gara péng 500 ribèe, gara-gara péng 300 ribèe, ka tom paké. Meulimpah lipéh, adak tapeurintah poh reutôk simeundu. Peugah droe bansa mulia, yub 100 ribèe, 50 miliun. Na damé lom. Pakon tanyoe meunoe-meunoe sabe-sabe? Tanyoe ureueng Islam, ureueng beriman. Ureueng geupeumulia lé Allah Taala, ureueng paleng aman. Teutapi tanyoe tapeuhina droe teuh. Hina geutanyoe karena hana tatueng ata Nabi jok. Sebenarnya kita ini mulia. Kon tanyoe nyang mulia. Karena mulia Nabi Muhammad, mulia lah tanyoe. Lagèe mulia buleuen Rabiul Awal cit. Dasar buleuen Rabiul Awal hana soe peugah. Rabiul Awal nyoe cit buleuen biasa. Nyang na ureueng cerita-cerita Rajab, karena na 10 Muharram. Ha, nyan nyang na ureueng cerita-cerita, beurojéh-beurojéh. Muharram nyang na ureueng peugah-peugah, sigohlom-sigohlom nyoe. Tapi Nabi Muhammad dasar kemuliaan ada padanya. Sehingga apapun yang ada padanya, mulia mandum. Lagèe meunoe, lagèe mie tasi geupakèk lé ureueng kaya, nyan bak geutanyoe ureueng gasien meuh cit. Sabab meunoe, di ureueng kaya sabab han geupakèk mie tasi, nyan meunyo tapareksa, meuh tok simayam bak jaroe geuh, geucarat. Nyang laén, mandum 17 ribèe seupompang jih. Ka lheueh taeu nggo, bagian bloe, bagian bloe meukarang di meukilo bloe. Tapi karena jih ka na ni, meumahai keu mandum. Meunyo teukeudi ka mahai, ada murah, mahai cit. Lagèe mahai bak lubue lawét nyoe, gara-gara nyang bloe-bloe lé awak nyan. Itanyoe tacah bèk gata aneuk teuh bèk iduek uleue likot moh. Ibeudoh awak nyoe uroe nyoe yak peubloe 100 ribèe saboh pot. Beudoh awak cah yak bloe uroe nyoe. Lheueh cah, dudoe bloe lom. Pakon? Karena ka ikeumé ung lé awak jih, meuteungiek-ngiek teuh nyan. Abéh ureueng ilham-lham. Abéh ureueng ilham bak lubue nyan, droe-droe kurang jawai. Hai dudoe tanyoe manusia, tanyoe kan galak teuh cit, ka ijo-ijo, padahai likot moh dum. Nak meutatem lôn tapasoe lam pot, lagak that tanyoe. Na uroe sidroe ku idéh glé, kusamprot-samprot nyan hana maté, dudoe kutupeue 100 ribèe tibak, ubé raya teulah. Kupeuék awak nyoe hidayah, 3 minggu meutai-tai, lheueh kuyue cah, kuyue samprot, kuyue plè ubat samprot, hana kubi jampu ngon ie, hana kutu'oh peulaku lé. Lawét nyoe ka ipeugah 100 ribèe tibak. Alah, hai po. Na meudeh ka lheueh bilék saboh gak, jadi that timoh. That jai maté sawe na ureueng tuan na ni. Lagèe ureueng jak cok putra na, na ôn bayeue ateueh bak sawe na. Meunyoe geutem bak cok bak droe keunan, geutem tueng mantong kutem sipeutrön. Aneuk na maté geuwoe sawe keunan bocah that. Nyan teungku 'oh watèe ka bangai, memang deuh jiteubiet-biet nyan lé, watèe ka bangai. Nyoe keubeulôh lam donya nyoe pane ka hayeue that. Teutapi nyan kareuna geutanyoe ka salah alamat, salah peunteng, salah tapeupeunténg ata nyang hana peunteng. Seuni itu penting, tetapi jangan berlebihan. Bèk sampai geutanyoe teujadi peubodohan droe keudroe teuh. Udép lagak nyoe gadoh dan semua itu sudah ada. Maka nyoe tinggai, bèk lé tameudawa-dawa, tameugöt-göt, tameujroh-jroh. Semoga nyang tapeubuet nyoe, keubeureukatan nyoe, neupeujeuôh lé Allah Taala daripada segala musibah, neupeujeuôh geutanyoe daripada segala wabah, neupeujeuôh bak geutanyoe lé Allah Taala daripada segala sesuatu yang memberatkan jiwa geutanyoe, baik di dunia dan di akhirat. Tidak ada kehidupan di sini yang lebih penting kecuali kita berusaha menjazamkan, mengazamkan untuk menyelamatkan pribadi dan keluarga. Semuanya manusia yang ada di dunia untuk bebas daripada neraka. Rasulullah neucita-cita ubena manusia bèk na dalam azab Allah. Karena Rasulullah terlalu besar kasih sayang, tetapi tunggu ketentuan Allah Taala tetap. Peue ketentuan Allah? "Innaka la tahdi man ahbabta." Hai tapeutunyok keu ureueng nyang tanyoe sayang, tetapi peutunyok nyan na bak Allah. Maka lé geutanyoe geuyue mita peutunyok nyoe dengan segala macam cara, sehingga geutanyoe beuneubri kasih sayang lé Allah. Kadang-kadang watèe geujok lé Allah, hana teujalok geutanyoe. Teutapi lé Allah ka geupeuduek tanyoe dalam dunia nyoe. Allah Taala geubri akal, geubri pikeran, geubri keuseumpatan bagi geutanyoe untuk mencari mana yang lebih baik. Nyang bri Allah, nyang mita geutanyoe, nyang grak Allah. mandum meuurusan geutanyoe deungon segala keuputosan Allah. Nyang keuneuk peugah, bék andalkan diri geutanyoe dalam dunia nyoe. Peue nyang geuyue lé Allah, kerjakan. Semoga itu menjadi sebab untuk kita bisa selamat dunia wal akhirat. إن الله وملائكته يصلون